أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال والجواب. Wa su ko manten kuyini na mama. Nangirere ma a ga taxu dingiranu a ro a ga gole laxu. O tini ya Rabbi, o na xeeriɲa o su ko manten da. Terinkanna na ɲugumanda yaxarma o kuyinde o kata su ko manten ŋa xerenxere yaxama o xaramonu o ustazu Abubakar Haydara Madan Kulubali Mahame Bun Bajegi Baxare Saxo a ro siten xaramo o su ko mante. O raxen kati himbe toxo, o raxen ma kati himbe toxo, be su ko manten kuɲini, Tijani Xonte, xerenxere yaxama Abja, o kuyinden do xantannen o katayi, a ro siti leman su ko mante. O ni dangi ti o la laxi ke, inshallah, a ri na o gemuni sababa. O maremu, o wala laxi ke, o gara wara noxu be, o harna o tunno, inshallah. O ra koyi nanti Alla haren bita maxanternde. Alla ra wutu nan bugu Makka, nan diga Baitul Maqdis, a ra ke ɲa buraxun xorondi. Bo nan bugu Baitul Maqdisi, nan setu kamundi. A ra ke ɲa ti Mi'rajun ŋa. A ri na li magoni kanpate hanandi, xibaru be ga dangi, o ra kun saxu a taron kama. Nan bugu no na li kanpate hillandindi, o ra ken xibaren saxu a taron kama. Na li kanpate sikkandindi, o ra ken xibaren saxu a taron kama. Na li naxatandindi, xibaru be ga wono, o ra kun su ko manten saxu a taron kama. Ma sasa a hayi kanpate karagandi ɲeri. O ke ɲa xibaren kama na na ko. O ra koyi nanti kanpate karagandindi, Alla ra jahannama koyayi no ɲa yi. Bo Alla haren da koyi nanti i ra jahannama wari. Jahannama dungonu i ra wari. Xa i ra ɲi sere be ga n gaba jahannama ri, dina jahannama seren su yi, ken ni yaxarun ɲa yi. A ra koyi nanti i ra yaxarun ɲa wari. Jahannama ri ku ɲa n gaba moxo siri, a ti xa moxo, a ti, "فرأيت أكثر أهلها النساء." Ti i ra jahannama wari, ti i ra jahannama dungonun po gabe, i ra ɲi kun ni yaxarun ɲa yi. Ken biren ŋa, yaxaru benu ga a ra ke koni yaxaru benu ra kunda Alla haren tirindi, neema do kisen ŋa kama. A ti ken biren ŋa mani sababu na ke kiɲa yaxarun ŋa i ga gawo yinben di. Alla haren ti, ti wo hisirin ŋa laxunu i kinanu ra. I wo hisirin ŋa laxu i kinanu ra. Ti ken ɲa na o gawoni yinben di. Ken biren ŋa kinen ŋa na hosire ɲura. Kome wara ko moxo be. Kinen ŋa na hosire ɲa yaxaren da soxoba ŋa. Yaxaren da hoy wo muna maxa soxoba ŋa, an da ken ɲa ra. Kinjiga ŋa a ra hoy wo muna maxa, an da ken ɲa ra. Lelen biren xa hanayi, a ra hoy wo munda maxa, an da ken ɲa ra. Ken biren ŋa, wuron da a ga na hoy wo munda maxa, an ga na ti ken sentanda. Ken biren ŋa, a na ken bana koyini duna yi. An ga ra himmenu ɲa ra, soxoban do kinjigan do lele, a ra xenta katini kun ŋa. Yaxaru wo yaxaru re, an do kun ŋa na gaja. I wo tini ti gilli ga ra ɲaxunu ma xeeri kita. Alla haren da ko neema do kisen ŋa kama. A ti ken sababu ɲa na yaxarun gawondi yinben di. Ti xa a ti yaxaru i ke wi ɲamarni. O na sadaxinden gawondi, o na sadaxinden gawondi. Ken biren ŋa, Alla haren di i noxon xurandi. Be su ko manten da. A diga yinben da, a ga ra yinben dunkonu ŋari, a ra wari nanti yaxarun ɲa gabeni. Bo sori so be ga wa a ra ken xa ko. Ken biren ŋa ken ni noxoron xullaxun xenpan ŋa. Ken biren ŋa a koni yinben ŋa ni himbe. Sere benu go famuni i haqaren xoren ŋa ni. Jukunu benu hay kamanan ko. Alla haren ga ti i ra yaxaru benu wari yinben di. Sawo be ga rondi yinben di. Donc, yaxare be nda wari nanti ken juku menŋo i ke ri. Ken biren ŋa, hoho nta an kama, an nan tubi, nan sagero halle. Nango kamana an kinan toro, an na yahe maxa mundu, an na yahe mundu an kina ma an nan sagero halle. Ma dunya an nan fati, nan yi an kina butunten ŋa ŋure. Ken biren ŋa harsa yaxaru ku xibaare, o hay kuɲa kama. Alla haren da koyi neeman do kisen ŋa kama. Nanti i ra yaxare wari yinben di. Ken yaxare, i ɲante wona a neenen futu. Na ro a tan siti me, neenen do ta, i ɲante wona kun futu ni kahuma me. Na neenen da tan siti me. Ken dangi halle. I ɲante wona a kiten xa hana futu kata a tanŋen ŋa. Ken biren ŋa nan kite na kite ke genge a tanŋen kama. I ɲante wona a kiten genge a tanŋen kama. A ke, keni lazaba, keni lahala bure. A neene, i ɲante wona ken do tan futu ni kahuma me na kun siti ti me. Ken dangi halle, a kiten xa hana na ken genge a tanŋen ŋa. Alla haren ti, ti gara Jibrilu tirindi, ti ya marime Jibrilu. Ke yaxare xa, ku yaxaru ni xanxanu, i ɲante ŋo na i neenen di tanun kahome na kun siti, ni kitun xa hana genge i tanŋu ŋa. Ti yeli kura mani golle ya, ke ga kiɲa. Jibrilu ra Alla haren jaabi, neeman do kisen ŋa kama. A ti kuni yaxaru yayi, yaxaru benu i ga nta i batuye ɲaxen tu. Yaxaru benu ga nta i batuye ɲaxen tu, Allan batuye. An ga ɲi wo sallini. I nta sallen kite tu, i nta sunna tu, i nta farda tu, i nta qabla tu, i nta baada tu. Ken dangi halle wo sumunu, i nta sumen kiten tu. Ken dangi halle, sennaxun kite, u nta ken tu. Eregili ŋa nu kita. Ken ŋa ni hayda ŋa yaxaru lara, xaso ŋalle. I ga na xaso ŋari. Lara ŋa na ri. A ga ri limoxo be ri. Est-ce que a ga ri nan toxo salli waxati be ri? Ken salli waxati an xawa tugene wa, ma nta xawa tugene. U nta ken tu. A ga na kute xa hana nan toxo salli waxati be ri. Ken an xawa sallina, ma nta xawa sallini. An ga ɲi u nta ken tu. Ku su ko homante ni kite ɲa, yaxarun ŋa n xawa na kitu benu tu. Te xa tuku yaxaru i Allan batuye, u nti Allan batuye ɲaxe tu. Ken ɲa sababu ni, ken ɲa n xa n xati haygaru kita yinben di. I neene, a ro i tanu, i ɲante wona kun kahuma me, na kun siti. Ken dangi halle, i kiten xa hana na ken futu kata i tanŋen ŋa na ken genge. Ken biren ŋa ke ri kita ken ɲa sababu da. Nanti u nti dina ɲaxe tu, wa u nta hamini tay. U nti dina ɲaxe tu, i Allan batuye, u nta ken ɲaxe tu, wa u nta hamini tay. Ken biren ŋa ti ken ɲa sababu ni, ken ɲa n xa n xati haygaru kita. Alla haren ti hilla xari, ti ra yaxare wari, jahannama ri hilla xari. Kun yaxaru, i ɲante wona i taronu xuluxutu ɲaana i taronun bexe. I ɲante wona xuluxutu yogo soti i taronu ni, i nta hoho muku. I ɲante wona xuluxutun soti i raqun xa hana ri. I ra nta sehene, ni ɲa mumu ŋa. I ɲante wona xuluxutun soti i yaxun xa hana ri. I nta hoho wali. I nta hoho wali. Ken dangi halle, u ɲante wonu wurondi nu tigi kesu noxondi, yinben kesu. I ɲante wona i ro yinben kesundi, na raqen texiya, kesu dangi halle. Xuluxutun sotinten ŋo tarondi, a sotinten ŋo laxendi, a sotinten ŋo yaxen xa hana ri, nan tilana wurondi yinben kesu noxondi. Ken biren ŋa ti i lula, i yonkula lula, hono ti sembe. I yonkulan sembe, ken ŋo kamanan surndi do i noxonen ŋa. I yonkulan sembe ŋo kamanan surndi nan buro i noxonen ŋa. A, ken biren ŋa ke ga ɲa waxati be, i haten xa hana. I haten su ko manta Alla ɲante wona wate wo selletindi i haten ŋa. I woti wate be ra sahi binne, a ro sahi xulle. Ken selletinten ŋo i haten ŋa, ni haten bangen su bonondi. Alla haren ti, ti ke ga ra ku yaxaru wari ke lahala ri. I ra tirindi, i ra Jibrilu tirindi. I ti ya mareme Jibrilu, ku yaxaru xa kuni xanxanu. I ra mani golle ya, ke ɲa n xa n xate garu kita. Alla haren da Jibrilu jaabi, neeman do kisen ŋa kama. A ti kuni yaxaru yayi. Yaxaru benu i worini ti leme yaxundi, leme be ti kinen xalle. I worini ti leme yaxundi, leme be ti i kinanu xalle. Ke misali ni xanxayi. Yaxaren ŋo yaxun ŋa, a wo dene, a wo mexini nan diga jene, do wandi yugo tana yi. Noxo be nda wuti, ke noxo dammini kata kinen ŋa, na i kinen leme he. Ken biren ŋa, ti ke a sabu ni, ke ɲanxan xate modèle haygara ku yaxaru kita. Na sabu ɲa leme be nda kita yaxundi, sariya ni, zahirun xoni ga ni kebe, a wo ɲaana yugon xalle, manti sharti dantanu, xoy fiqhi gumu go ken koni moxo be. Ken biren ŋa lemme ke a wa ɲaana yugo ɲa xalle, xo mi Alla haaren ga ra ko moxo be. A ti, "Al-waladu lil firas." Ti lemme, ti ken na taxe ɲa ra ri. Madama yaxaren xoni go yaxun a ri kino me kama. Lemme be nda kite. Ken biren ŋa, har ne yaxare ke ga da jene. Madama lemme ke ga sare yaxu ɲa ri. Shartunu yogo no, xoy fiqi gumu ga koni moxo, kun sartunu ga na bugari. Ken biren ŋa lemme ke ni kine ɲa xalle. Sharia ndi. Xa ŋa ɲi ni yaxare ke diga jene ya. Lemme ke a da jene ro yugo tana yi. Donc na li lemme ke kahu yugo lemu ŋa na yugo nta sera. Donc ti ke ɲaxare ke a sabu ni ke ɲa n xanxate modèle hay ga ra kita. Xuluxutun sotinten ŋo a tarondi. Xuluxutun sotinten ŋo a raqen xa hana ri. Xuluxutun sotinten ŋo a yaxen xa hana ri. Ken biren ŋa ɲantew na wuro yinben ke sun xa hana ri. I yonkulan senbe, ken ŋo kamanan surundi nan buro i nuxunu ŋa. I hate, Alla ɲanto na wate wono wotini sahi xullen do sahi binne. Donc, ken selletinten ŋo i haten ŋa. Ti ku ɲa ni yaxaru yi, yaxaru benu, i worini ti lemme yaxundi, lemme be ti kinen xalle. I wo me xinnandi ga jene, do wandi yugo tana yi. Lemme be nda kite kino ke ɲonkulan sini nanti reme ne, kinga ini haqiqa ɲi mere kinen lemme. Ken biren ŋa ti ku ɲa n xanxate ɲa hay ke jahannama noxoni. Comme sena juru ga ra ko Alla haaren da moxo be. Harsa, Alla haaren ga ra yaxarun ŋa ri lahala be ri, o ke ɲa kama Alla haaren ŋo kama na wala wala. Ken biren ŋa a ri noxon xurandi yaxarun da, o xa hana worini a koni pour que yaxaru noxoron xullaxu sabura. Alla haaren ti, neema no kisen ŋa kama, a ti ra yaxaru woni wari yinben di. Kun yaxaru, kun jonginten ŋo ti i tanu ye, ni jongi tanu ŋa ni yonkulan suli do ŋuɲen ŋa. O do ma koni nanti, yaxaru wono no kun jonginten ŋo yinben di, xa kun jonginten ɲi ti i yonkula yinten ŋa ni tanun koyi do sen ŋa. Xa ku yaxaru, ti ku jonginten ni ti i tanu ye, ni yonkulan jelele. Comme cebe a na ŋa ne cen jongini moxo be. I tanu ya jonginten ŋo kamuni na yonkulan koyi do sen ŋa. Ken biren ŋa o ɲanten ŋo ke su dangi hale, o ɲanten ŋo ni ro furu ni yinben furu. Furu ken ŋo famina xamo, comme cebi mexe, furu be hay, cebi anu maxa, wo ce lona noxoni na bi. Ken biren ŋa ku yaxaru xa hana, i ɲanten ŋo ni rondi furundi. Furu ken noxo ɲa ni sa, i ɲanten ŋo ni jongi, i tanu ŋa ni yonkulan koyi do sen ŋa. A keni yanqanxate yi, an ga ri ɲaŋe ŋa ni. Ken biren ŋa, Seydina Jibril ra Alla haaren tirindi, neema no kisen ŋa kama. Ti ken ni, ti ku yaxaru ra maniya, i ra maniya, ke ɲaŋanxate modèle ga ru kita. Jibril ti Alla haaren da, neema no kisen ŋa kama. A ti ku ya hay yaxaru yi, yaxaru benu ga wo i kinanu kana, wi kinanu kana. A kinen da yaxaren ɲaxi na li tay i kara. Yaxaren wo tilana kinen ka. Ken biren ŋa ti kina kayanu, ku ɲanqanxate ɲa hay ke jahannama noxondi. Alla haaren da koyi nanti i tanu, i jonginten ŋo ti i tanu ye ni yonkulan koyi do sen ŋa. Ken biren yinben ŋo kumini wure moxo be, xomi a ga n xawa ti moxo be. I ɲanten ŋo ni roni jahannama furu noxondi. Xomi furu, burunŋo baka, burunŋo no himberi, wo burun katunu furu beri. Kemme, i ɲanten ŋo ni ro jahannama furundi, xa i jonginten ŋo ti tanu ye ni yonkulan koyi do sen ŋa. Ken biren ŋa ti ke hay kina kayanu ntugaru ɲa yi jahannama noxoni. Yaxaru benu go neqi kinanu, i ga wi kinanu kana. Ti kun tugaru ɲa hay ke jahannama noxoni. Alla haaren da koyi hilla xari nanti i ra yaxaru woni wari yinben di. Kun yaxaru, kun paten binni binne, i haten binni binne. Jahannama dunke, sere benu go no yinben di, arno kisindi. Donc, sere xullen ta ri, a su ka manten binne ne. Xa ti ku hinaye, kite hakaw ku xallen kama. Ku haten pina moxo, kite hakaw kun kama. Alla haaren da koyi nanti i yaxa laxen binni binne. Ken nange hale, yinben wo kamanan kumi wure, yinben ŋa nu bi, i noxon ŋo hentini. I noxon ŋa na henti. Ku ɲaxaru yinmenu wi kite lono i noxondi, ni noxulemun jawa baka na yiga. Yinmenu wi i noxulemun jawana baka ti kiten ŋa na yiga. Ken biren ŋa, yinben ŋa na kumi ni bi moxo siri noxon ŋa na henti, i wi noxulemun jawana baka ti kiten ŋa, nan kite na yiga. Jibrilu ti, Alla haaren ti, ti ke ra Jibrilu tirindi. Teli ku yaxaru xa. Ku yaxaru lahalani xanxayi. Ya mareme Jibrilu. Jibrilu ra Alla haaren jaabi, neema no kisen ŋa kama. Jiru ti xa mo. A ti ku yaxaru. A ti kuwani yaxarun ŋa. Yaxaru benu ga ɲaana sawi na jeenanun ka huma me. Yaxaru benu ɲaana sawi na jeenana yugo, a ro jeenana yaxare, ni kiɲandi me. Ti ku ɲa yanqan xate hayi ke. Yaxaru benu an ga ɲini, sere ga na i jeenen xibaaren kona ra, na yaxare wo xibaaren kona nanti hajun ŋa yi. Ken noxo su a xusa i toxulli tandi, na yaxare ke do yugo ke kiɲa me. Walma yaxare nda yugo xibaare kara, nanti ke yugo li ke ra. Ken noxo su yi, a wi toxullo ni tandi. Sababu ho ga wi kena me. A wa ken gollini. A ɲa talfon kille sababu. A yi me giri na kursi ɲa ri sababu. Alla haren xora koyi, nanti sere be ga ɲaana sababu i na jeenana yugo ndo jeenana yaxaren kiɲa me. Donc, ti ku yanqan xate ɲa hayi ke yi jahannama ri. Na koyi nanti i yaxalaxen binne binne. Jahannama xoni, jahannama dungen su binne ni, xo me wara ko moxo xa kiti ha ko ku xallen kama. I noxo ga na kare, wi kitu loni, i noxondi. I noxo ro honu na kun jawa baka, na kun ɲiga. Ken biren ŋa, ti kuwa hayi, sere benu ga ɲaana sababu i na jeenana yugo, a ro jeenana yaxare, na kun kiɲa me, kun yanqan xate ɲa hayi ke, Alla maxa jahannama ri. Ya Rabbi, arnu kisindi. Ken ŋa le Alla haren da koyi nanti ra yaxare tana wari. Ti yaxare ke a yonkula wo xoy gijin pare yonkula. A haten wo xo me hare, haren pate. Wujine yanqan xate ke ɲa wa kama. Yanqan xate nune. O maremu. Harsa Alla hare a ga ra yaxarun ŋari la hala bere yimbendi. A wo kamana ke moxo ɲa koni harsa. A ra koyi nanti i ra yaxaru yogonu wari yimbendi. Ti kun yaxaru, i yonkula, ke wo xo me gijin pare yonkula. I hate, ke wo xo me haren pate. Wujine yanqan xate. I ɲante wonu na ken selle tunduya. Malikanu ɲante wonu yanqan xata wujine yanqan xate. Yanqan xate none. Siro sinta bana wujine none. I ɲante wona ke ɲa saxi kama. Ku yaxaru kama. I yonkula wo xo me gijin pare yonkula, i haten kute wo xo me haren pate. Wujine yanqan xate none, a none none, wujine, ken ɲante wo nan saxi kama. Alla haren ti ti ga ra Jibrilu tirindi, i ti ya mareme Jibrilu. Ku xa kuli koni. I ra mani golle ɲa, ken yanqan xate ga ru kita. Jibrilu ra Alla haren jaabi, neema do kisen ŋa kama. A ti kuwa hayi namima yaxarun ŋa. Yaxaru benu go namima wo ɲaana serun do me naxa. Namima wo ni xanxayi. I wo digana an ke n xallen terinka. Ken biren ŋa, ho suru benu ga wari, o nta ken koni de. Ho buru benu ga wari. Ken ga wo sere be yimen kama. Ken biren ŋa, i wo digana ken koni ken da. Nanti karsa ti kundu, a ti kundu, a ti kundu. Ken palle an ke n xa hana ga na digan suru benu ko, i nta kun koni de. An ga na digan buru benu koni. I wo ken xa hana wutunu, nan diga kiɲendi bane ke xayi. Ken ni na digamun kiɲendi me, an ke ga na digame be ko, i wo ken kiɲendi ke. Ke xa nda digame be ko, i wo ken kiɲendi ke. Woti ke ra ti namima wo. Komi Alla haren xa ra ko, na tamakin bugu be suri. Ti la yadkhulul jannata an-namam. Ti namima nta rono arjanna. Alla haren na ken koni na ken tamakin bugu be suri. Ken biren ŋa, a ti namima yaxaru, yaxaru benu gollen ŋa ni namima wo. Ken biren ŋa, i wo jahannama ri ke la hala yari. Alla wo i sawura ɲi lana ni ya xoy gijin pare i yonkula. Ni haten kuten ya xoy mi hare moxo. Keta a ti ku golle ya namima wo. Ya Rabbi, arno su kamanten kisi namima wo. Namima wo, a ke ɲa ni golli bure, golli bure be, Alla haren da koy hila xari, nanti xaburu ɲanxan xate, tawo kitene hinu hillari. Namima wo, ken na hana ŋa. A ro sere be go gili ti bawli kuten ŋa. An ga joxeni an bawli. An ma tila an xusa xorti nangiri. Ken bawli kute sere be go gili ti ken ŋa, te xaburu ɲanxan xate, en po gabe ŋo kitene ku hillari. Ken biren ŋa arno su kamanten kisini. Ken na ga la Alla hare neema do kisen ŋa kama. A ti ra yaxaru wonu wari yimben di hilla xari. A ti kun yaxaru, Alla ɲanta wona kun sawura ɲi la ni ya xoy wulle moxo. Alla wi sawura ɲi la ni ya xoy wulli yaxaru moxo. Yimbe ŋorno ro i raqen ŋa, awa baka ro i duburin ŋa. Yimbe ŋo kamana lo do i raqen ŋa, awa baka do i duburin ŋa. Ken bita ɲimenten ŋa. Malikanu ɲanta woni katu ti mexenguman ŋa. Mexenguma daruwo malikanu maxa. Kun goli laqen wo kamani katu. Kun ta sikki hali sogoni. Ken biren ŋa, Alla haren ti i ke ti Jibrilu da, ya mareme Jibrilu. Ko xa ni koni. Jibrilu da Alla haren jaabi, neema do kisen ŋa a kanma. A ti kuni seru yi, sere be nu wo terene, seru ndo me naxa ti bononinden ŋa. I wo terene, seru ndo me naxa ti xonnaxu ŋa. Kun goli laxene xanxayi, i nta munana sere toxo linŋe mugu. An ga ra sere su tiga i jondi, i wo ho kitana na ko ken kamanen ŋa. An ga ti karsa ni sere siren ŋa, i wo xusa ga ra defo i wo koni ken ŋa. I ga ra soro hili gemunten ŋari, i worono i ro me naxa, mi ga ra xonnaxu ŋa ra ro me naxa. I ga na yugondi yaqen ŋari, i ga li, ke ta i worono i ro me naxa, ni halle koy me. I kun na setanun golle ŋuyen xoten kanma, ku seru xoni. I kun xoni yaxen xoseni serun gemunten ŋa. I ga ra mare mu ŋari xati dunko, i li, i wo soyini do me. I wi hinun sarana me, i ga ra ken ŋari bane, i worono a ro me naxa, na wara me, na halle koy me. Ken biren kun golla xeyeni ke, ŋuyen xoten kanma, i yaxen xosoyeni serun gemunten ŋa. Ken biren ŋa ti sere be nu golla xengani ke. Alla haren ti, neema do kisen ŋa a kanma, ti laxara kota. Alla kuɲa yillana ni ya xoy wulli yaxaru, yinbe ŋorono ro i raqen ŋa Bakari duburin ŋa. Malikanu ɲantewo na i katu ti mexenguman ŋa. I nta sikki har sogoni. Kun ŋoni golla xeyen ni katu. Ken biren ŋa ti yaxaru be nu ga wo terene seru ndo me naxa ti bonen ŋa, kun yaxaru, kun lahala ɲa hay ke jahannama ri. Ya Rabbi, arno su ko manten kisin. Ken dangi halle. Alla haren ti neema do kisen ŋa a kanma. A ti i ra yugu yugonu ŋari, ke ta xalle ni yugu ɲe. A ti i ra yugu yugonu ŋari yinben di. Alla ɲantewo nu bihindi i yaxa laqen kanma, jahannama ri. I bihinte na i yaxa laqu ɲa kanma. Ken dangi halle, giri xoro xoro, Alla ɲantewo na giri xorun saxu, giri dardarun saxu i xoron di. I bihinten ŋo i yaxa laqen kanma, wa giri dardare ɲantewo na ken ŋari xoron di, gire a yinbi ma. I ɲantewo na giri dare wari i xoron di, a yinbi ma. Ken biren ŋa, i wo yinben di, gire yinbi man xa na wo i xoron di, i bihinten ŋo i yaxa laqun kanma. Malikanu ɲantewo na mexenguma ɲa ni katu. Ken biren ŋa malikanu ko a golla xeyeni, i katunden ŋa i nta sikki har sogoni bane. Malikanu ni katunu. Ken biren ŋa kuŋo ke yanxan xate lahalari. Alla haren ti, ti ke ra Jibrilu tini. Ti ti ya mareme Jibrilu. Ku yugu xa, ku lahalani xanxayi. Jibrilu da Alla haren jaabi. A ti kuni seru yayi, sere be nu go Lutu gankaxu ɲaana. Lutu gankaxu, ken ni xanxayi. Yugun pili na me mundu kahulle maxun di. Yaxarun pili xa hana na me mundu kahulle maxun di. Ken biren ŋa, yugo ma kata hoho xannu ma i me ɲugo. Yaxaren xa ma kata hoho xannu ma i me ɲaxare. Ken biren ŋa ti jahannama ri, Alla haren di wari, yugu ndo yaxaru. Yugu be nu golla xengani kuyi. Alla haren di wari, ke lahala yari. Nanti Alla wi bihindini i yaxa laqen kanma jahannama ri. I ga na bihi yaxa laqen kanma, i wo giri dardaru wonu ŋa li xoron di, gire ke a yinbi ma. Et puis malikanu ɲantewo ni katu ti mexenguman ŋa. Kun nta sikki har sogoni bane. Ken biren ŋa ti sere be nu golle ŋa ni Lutu gankaxu ŋa. Ken biren ŋa ti kun yanxan xate ɲa hay ke. Lutu gankaxu ni xanxayi. Nabillahi Lutu alayhi salam. A ken ga xeyi kata seru be nu. I wo ti ken da almutafikatu, debi yillanten seru. Alla ra i kun yanxan xata, yanxan xate yi, a ma sere su yanxan xata, ken yanxan xate modeli nan samu kane. I kun golla xeyi xanxayi. Yugo ɲi yugon xanunu, yaxare ɲi yaxaren xanu. Lutu ra ken ya koni i serun da. Ti ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Ti a ro ke golle, sere su ma a xa sama ke golle, gili taga honun di. An kun ɲa hay ga ɲa sere hanayi, ŋuyen xoten kanma, a ga ra ke golli bure joppa. Ken biren ŋa Lutu ri gongo, o ma dunŋe golli bure ke ra xewalla. Biran be Alla ga buti wure. A ra malika ɲamari, Senna Jibrilu. A ra ŋuyen xote ke wutu, i debe, hono te ti debe xoru ɲeri. Hono ra koy nanta an ga ba ken ŋa, ala kulli hali. Samudu xabilan xonani. Keta, a wati ken da ashabu laykati. Donc, Senna Jibrilu, a ri kanpe lo debe ke ŋuyen xote ŋure. Nan kanpira tay. Tarixu gumun da koyi nanti ti kamu malikanu, ti kunda selunŋun xasa xanne mugu, a kiɲe ma kanpati hana ke. Ken biren ŋa a kite na debe ke yilla, na kamun koyi do, na worran koyi do kamun ŋa. Ken biren ŋa debe ke ri yille. Sere ho ga wara su kara. Wa ken bita ɲemente ŋa. Alla tilana gire, jahannama gire, jahannama koci ɲaɲante. A tilana ken xa na joxi kama. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Donc tira jahannama koci ɲaɲante ra ken ɲa kanji ŋa na ken joxi kama. Ken biren ŋa Alla ma domi sere su ɲa xa n xatana ken modèle ri nan same kun kane. Bo i ga ɲi golle be ɲaana, ke yani wo golle ke dambini kata Lutu yi ti Lutu seru. Wo tini Lutu gankawo. A wure ni xanxay. An ta xoyi nanti Lutu yi me a ɲaana de. A ga xi kata seru benu ku ɲa golli laxe ɲi. Wo ti ku ɲa ra ti Lutu gankawo. Kun dangi, ɲanxanxate be ga ri kita ken tuyinten. Xa o hay waxati be ri. A yillen surenten ŋo o xa hana maxa. O duwa ɲaana arno su kisindi i masiba ŋa. Ya Rabbi, arno jamanen kisindi i masiba ŋa. Arna silamin su kahumanten kisindi ku seru masiba ŋa do duna sele ku naxati su yi. Ku ya o jamanun du lenki, o kamana gajaŋe ɲa, ti ordu nan kini ya i na ke golle ɲa. Nanti jamanen présidentnu ti kun na loi wo wetu ra, nanti i na ke golle ɲa. Ke yani yugun pilin kahu do me, yaxarun pille xa hanan kahu do me. Wara koyi nanti sere benu ga ra ɲaana dangi, Alla ga ra ɲanxanxate be saxi kama, a ma ke me saxu sere su kama gilli sere dangintuni. Ken biren ŋa xa yillen pay kama nan suro hilla xari. O duwa ɲaana a noro, a minaxindi, ya Rabbi, arno kisindi i toran ŋa, inshallah. Ken dangi halle, Alla haren da koyi, neeman do kisen ŋa kama. A ti i ra yugu yogonu ŋari jahannama ri, a ro yaxaru yogonu. Yugu ku ro yaxaru ku i ɲante wo na i siti ti mexenjalaxo ŋa, jahannama mexenjalaxo, i ɲante wo nu siti ti ken ŋa. Ken dangi halle, i tangi laxu kun bini bine. I tangi laxun bini bine. Ken dangi halle, samaxe ɲante wo na meleke i banŋen suri, mi xanne. Samaxe melekenten ŋuri, ken dangi halle, samaxe ke ɲante wo ni i raqen taxu i haten ŋa na xiɲi. A wo hate, a ga ni xiɲi waxati be, a nti raqen baki yare, a wo tilana baxa hogo samaxe ke ri. Samaxe ke wi baxan su digandini i haten di. A ga ni baxan su digandi i haten di waxati be, ken noxune su yi. Haten ŋo xusa ga bono, a xusa ga kuti kuti, ken noxu haten su kuti kutini, haten ŋo yere yerene. Ken ga na ya bane, Alla wo tilani taga ni ɲorndi i bateni, na ya xoy hoga ma bugiya. Samaxe ŋo sagene o xiɲine xari. Ken biren ŋa, a ga ni baxa ke su warra, hate ke kuti kutini hilla xari. Ken ga na ya, Alla wo tilanu taga ni sagi moxo ni xari. Ken Alla ra ken go Qur'ana ni, a ti, "كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها." A ti bire wo bire, i haten ga na bina ɲeme. Ken biren ŋa, o wi haraxu, o wi a remplacer na hate, ken ga ni hati bane ke tana yi. Bire wo bire, i hate ken da bono, na ɲerere, Alla wo tilana hate ke a remplacer hilla xari. Ken biren ŋa na taga na wari moxo ni, xo mi hoga ma kita. Jahannama dinko, daiman i na ke moxo yari. Bo ku seru benu hay, samaxe wo kamanu xiɲi, i hate wo kamanan kuti kuti, samaxe ke wi gollen ŋa, way kun xa ni hate wo kamanan kuti kuti, Alla xa wo kamana a remplacer. Lahiya ntari. Ken biren ŋa Sena Jibril ti, ti ke ra tirne, Alla haren ti neema do kisen ŋa kama. Ti ke ra Sena Jibril tirne. A ti ken biren ŋa ti ku lahalani xanxay. Ku ra mani gollen ŋa, ke lahala bure ga ri kita. Ken biren ŋa Jibrilu a ra Alla haren jaabi, neema do kisen ŋa kama. A ti kuni seru ya yi, sere benu Alla honan siraxu u kama, nu warjaxa naburen ŋa, u bara naburen jakan baken ŋa. Alla honan siraxu u kama, nu warjaxa naburen ŋa, na nabure kini ya, jakan ga wo nabure be ri, u baqilaxu, nan bara nabure ke jakan buguni. Ken ya sababu ni ke lahala hay ga ri kita. Ke lahala bure hay ga ri kita ke. Nanti i wi kitundi tanun sitini ti mexenjalaxun ŋa. Nanti la hila xari i tangi laxun binni binne. Ken nangi halle samaxe wo melekini ri. A na melekini waxati be a wi xiɲini ni baxan su digandi. Ken ga na bani haten su kuti kutini. Baxa ke bono moxo buru maxa. Ken biren ŋa ti kunu sero ay sere benu Alla honan siraxu kama u bara jakan buguni. Ken biren ŋa ti kulla halanya hay ke. Bo ke be ga ni jakan xibaren ŋa. Alla ra jakan xibaren koni nan newndi. A ti Alla ga na nabure kini sere be, nabure ke a jaka ho gabe he. A jaka ho gabe he. Na sababu ɲa an na nabure ke an ga su ka humanten sara na tamuyi. An ga na nabure ke su ka humanten sara tamuyi. Tamundi ke, an tilana ken ga sara naxatoyi. Ken bire ŋa naxato ke an ŋa baane pe a wutunu na ken ɲa jaka ŋa. Sikko ken ŋo kapa naabure xulle ŋa. A misali, a xomi o gorin jaate ke di, miliyon 1, ken jaka ni 5000. Miliyon 1 jaka ni 5000 yi. Bon, Alla ra an ke ŋari jaxa miliyon 1, bon, 5000, ken ni mani ya miliyon 1 wure. Ken bire ŋa o tini a ri no kisindi baxilaxu ŋa. Bon, sere be ga na soxo, an soxo yille a ga na 600 kilo baga, 600 kilo a ga na ken baga. Ken bire ŋa tangana xenje yo ke suyi, ken yo ke kabu, ken na an xalle ŋa tamundi ke, an ken ɲa na jaka ŋa. Ken ni kame ŋa ra kebe mindi. Bon, an ɲi me ga na an doro ken buni, na jin gayi, na jin xiri baga gere ŋa, na naxon da wari ken, an da yili woni mindi, walima makanu. Ken bire ŋa, an ga na, ken xa ga na 600 kilo baga. Ken bire ŋa, sharia nti, an ga na xenje. Ken bire ŋa kabu su tamundi ke, an wutula ken tamu xa taxandi hilloyi. Taxandi bana, ken xa kapa, an ɲi xulle ŋa. Ken bire bana, ken na jaka ŋa. Ken ni yillen xalle ŋa. Bon, sere be ga na dawa mara xa. Sere be ga na sugondo jaxe mara. A ga na ke 40. Ken bire ŋa bana ni ken jaka ŋa. 40, bane ni mani ken wure. Ken na ŋa la sere be ga na na mara. A ga na ke 30, bane ni ken jaka ŋa, ken bane yime saxa batana, himbe yaxa do ŋa ma kita hina. Saxa batana. Donc, keta, himbe ga na ɲogome mara. Ɲogomu karagi su, tamise bana ni ken jaka ŋa. Ken bire ŋa, jaka ni hoyi, Alla ra newndo kama, xa shetane, ken ɲa woro bate. Qur'ana nda ken ɲa ko, a ti, "الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه." O marama. Ken ni Alla ti Suratul Baqara di. A ti, "الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم." صدق الله العظيم. Alla ra ken wa ti shaytane, ti ken ŋo a ɲinana misigina ŋuɲe. An ga na ta an ga jakan buguni. Jaga ken da gawo doro, a wa tini aywa. An ga na ke su buguni. An ga na ke su buguni. Misigina ŋo an kitana de. A wa misigina ŋo ɲa lahidu ŋutunu a ga ra. Na yi Alla xawo junubu yahe, a wa ken ɲa lahidu ŋutunu, na giri Alla yime, a ro fasamtaxu. An ga na jakan buguni, Alla wa an junubu ɲa hana, an fasamtaxu, an xa hana kitana Alla maxa. Parce que a ra ɲamari, an da ɲamari xanne ga an golli tay. A ra aya lagarni xanxay, a ti, "والله واسع عليم." Alla ya ni yurubayen tunka ŋa, wa tuwana ya ni. Yurubayen tunka ya ni, tuwana ya ni. Ke ta an ga na jakan buguni lahala beri, Alla ya wa ture. Wa an ga na buguni xana na buru tugunane na barkandi, na gabondi, Alla ya wa ke ɲaana. Ke wa ɲa ti jaka bake n sababu ɲe. Ken bire ŋa, be su ni haqile toxo, ke Qur'ana aya nuri. Ken bire ŋa jaka, a ga na gabo, shetane, sere be ni go balla buguni, shetane ya ni kabana de. Ken bire ŋa, ken ɲa sababu ni. O hay ga ra ken ɲa xanxate modèle be koni. Ke wo sero a kitana, sere be nu i ga nta dugune jaka buguni. Sere be nu ga nta dugune jaka buguni. Ken ɲa sababu ni, Alla sehe ku seru kama, Qur'ana ndi noxu tana. A ti xa mo, a ti, "والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون." Alla ra ke xa koni Suratu Tawba ri. A ti sere be nu, i go kaŋŋen do gore, i go ken marana. Ala kulli hali, i go naburen marana, ولا ينفقونها في سبيل الله. U nta dugune na a dépassi Alla killen ni. A muradu, i nta dugune jakan bakari, i nta dugune jakan bakari. Ti فبشرهم بعذاب أليم. Ti Alla hare, an ga na ku ɲaxalindi ti yimben ŋa. An na ɲaxalindi ti ɲaxan xatayi ken torante ga ni. A ti xa mo, a ti يوم يحمى عليها, a ti kota be, nabure ke sawura, i wa dabarini na ɲa fer lemen ŋa, fer leme. An nabure ke, an ga fatina naburu be nu toxo, an ga ma duŋe ni jaka mugundi. Ti laxara kota, i wa nabure ke dabarini na ɲa fer lemen ŋa. Ken biren ŋa, يوم يحمى عليها في نار جهنم. Ken biren i wo fer leme ke, i wa rono yimbe ni na tawndi, na dumbundi moxo siri. Ken biren ŋa, فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. Ken biren ŋa i wo pasene ɲaana ti ya i yaxalaxun ŋa, a ro i tatu, a ro i xoronu. I wi yaxalaqun pasene tayi. A ro i tatu, a ri xoronu. Wo kun su kahumanten pasene ti fer lemme ke. Ken biren ŋa, ni toxo kamana pase, malikanu ŋa tini: "هذا ما كنزتم لأنفسكم." Ti ke hay ho ŋa, a ga ra ken sawu, a ga i menu ra. A ra naburu benu sawu, a ga bara jaka mugu nari. Ken nabura hay ga dawar na ya fer lemme ŋa. Fer lemme wati ken da almikiwatu, fer lemme, ken ni fer lemme ŋa. Ken biren ŋa, i wo tini ti ke fer lemme be hay, ke hay an nabure ɲi. An ga ra nabure be sawu, an di ga wara bangi ŋa na kontu bloqué, a jakanta baka. Walma an da wara coffre-fort ndi, a jakanta baka. Ken biren ŋa ti ken nabure hay ga dawar na fer lemme ŋa. I ga na i kamana ɲa Alla ke pase tay. Wa konna na saxa kama. Nanti aywa an nabure ke hay ke de. Ken biren ŋa ti xa mo a ti: "فذوقوا ما كنتم تكنزون." Ti xa ra hon temu de, xa ra ɲaŋanxaten temu. A ga ra himbe sawu. Ken biren ŋa ken ɲa hay ga na sababu na ɲaŋanxata. Ti xa ra ɲaŋanxaten temu. Ken biren ŋa Alla ra ke koni Suratu Tawba ri. Ken biren ŋa harsa, o go himbe koni silaminu, xa ra haxare toxo jakandi. Xa ra haxare toxo jakandi. Alla haqe, Alla man naburen sumundu koy. A ra haqe tuguna ne be munda kama, ken ŋa ni jaka ŋa, xa ra haxare toxo ari. Ken ŋa sabuna Alla renti, a ga tira yugu yogonu ŋari jahannama aro yaxaru. I ɲante wona u siti ti mexen jalaxo ŋa. Keta, i yaxalaqen bini binu, samaxe ɲante wona meleku ri, samaxe ke wu xiɲini, samaxe ŋa no xiɲi hilla xari, samaxe a wi baxa ke su digandini ri. Ken ŋa na ya bane hati ŋo xusan bono nan kuti kuti. Ken ŋa na ya bane Alla wi hati ke tagana na sagi moxoni. I gun xoni magiri, wo ke la halari. Jibril ti, Alla haren ti, tigara Jibril ti, teli ken koni. Ken biren ŋa Jibril Alla haren jaabi, ti kunu sero ayi, Alla ga ra honnan, Alla ga honnan siraxu sere benu kama ti naburen ŋa, u ga bara jaka muguni. Ti ken biren ti kuɲa hay kuyi. Ken biren jaka bugun balaxu, an no ra kisini ken ŋa. Ken biren Alla hare harsa, a ti i ra yugu yogonu ŋari, aro yaxaru yogonu. Ken biren wo jahannama ri. Xa, wo jahannama noxondi, i ɲante wona ce sire, ce be a binteni. A wari moxon sireni. An ga ra wari doro a tunga ligana. I ɲante wona ken taxi wure. Bo ce motinten xana, gili lato i na kasaŋa ngeme. I ɲante wona ken xana taxi wure. Xa, i ɲante wona jahannama dungogu, i ɲante wona ce sire ke toxono. Yo kamana ce motinte ke ayiga. Ce sire ndo ce motinte ŋi wure xa, i ra ho motinte ke, i kamana ken ɲa, i ga ho sire ke, yo kamana ken toxono. Ken biren kuma giri, yo kamana ke yiga. Xa, ni toxo kamana ce ke yiga, a na ma yanxan ke noxoni nanti, aw dulle mbakiya, anta dulle bakiya re. Ken ni yanxan xate modeli way. Parce que Alla ti Qur'ana ri, halate kari, لا يسمن ولا يغني من جوع. Jahannama dungo, he kamana yigande be yiga. Antu katonini, wa antu karnini, baga dulle ma, anta dulle bakiya. Yanxan xate ndiga kile wani. Ken ya sababu ni, ti ce sire no ce motinte ŋi wure. Ken biren wura ce motinte ke ra ken ɲa sugandi. Yo kamana ken ɲa yiga na ho sire ke toxo taxunu. Alla haren ti ke ga ra ke wari. I kaba ko, i ra Jibrilu tirindi. Ti Jibrilu teli kulla halana xaxay. Jibrilu ra Alla haren jaabi. Ti kuni sere ayi, sere benu go i yaqen toxi halle, nan diga jenero wandi yaxarun bate. I yaxi, Alla ro warjaxa yaxare. I yaxi. Ken na ŋa le wi yaqun toxono, nan diga jenero wandi yaxarun bate. Aro yaxaru benu xa na ga i kinanu toxono, nan diga jenero wandi yugun bate. Ti ken biren ti kuɲa la hala hay ke yimbendi. Ken biren ken misali, Alla ra yaqen no nan ke na ken halalen ŋa. Keta an ga na kawle ma o ɲa ray, na hanga be gabe ŋo kitanay. An ŋo lemmen kitana, ken na ŋa halan barajin xa hana kitana. An na ken toxono. Himbe ga ni harame ŋa, Alla ran kaba ke ŋa. Nan diga ke mundu. Alla hayra ke ɲa misali ŋa, ce motinte ŋa. Ken biren ŋa, an yaqe na ke ɲa ce sire ŋa. Ken biren ŋa ce sire ke, o kamana ken toxono, yo kamana ce motinte ke ayiga. Kulla halani ke moxo yayi. Ken biren ŋa, o tini, arno suka humanten kisindi, arno suka humanten tanga. Sere benu go, ke golle ɲana no kisina no tanga. Ken na ŋa la Alla haren ti, nema no kisen ŋa ma, tira yugo yogonu ŋari yimben hila xari, aro yaxaru yogonu. Ku ɲugo Alla ɲante wona, u halle wari kane, na kane wara halle. Ke misali na xanxay. Larandi yonkula ŋa lero, gijime ndo noxon kan bange, gijime ndo noxon kan kungoro bange be, yaxalaxe ŋa lero noye. Xa Alla ku yaxalaxe ŋa laro, i ko he bange, na ko he ŋa laro, yaxalaxe bange. Ken bira malikanu ŋo kamana mexen guma ɲana ne katu, malikanu ŋo kamana mexen guma ɲana ne katu, ken na ŋa hale malikanu ŋi fonfono i yaxalaxun kama. Malikanu ŋo kamano xiri i yaxalaxun kama. Alla haren ti nema no kisen ŋa kama. A ti i kira wari biro bire, malikanu ŋa na mexen guma ɲana ne katu. Yimbe ɲo sanqini baka i haten kama. Yimbe ɲo sanqini baka i haten. Ken bire ŋa Alla haren ti, ti ke ti Jibrilu dangani. Ti ken bire ti kulla halani xanxay. Mani sababu ni ke ɲankan xate ga ru kita. Ken bire Jibrilu ra Alla haaren jaabi, neema do kisiye ŋa a kanma, ti ku hay sero ay, sere be nu go dundaraxu. Dundaru, sere be nu ga n xora i du maxa. Kun kamanu ɲankan xate ɲa hay ke. Wi du hasuno serun ŋa. Wi du hasuno serun ŋa. Ti kun kamanu ɲankan xate ɲa hay ke. Dundaru. Ken bire ŋa Jibrilu ti Alla haaren da ti yeli ku be nu hagare du, i du dundaraxu. Ti yeli umatu wa. Nanti Iblisa. Biran be Alla ga ra taga, a ra Alla ra kanpe wara, Alla ra kanpe la, a ɲi kanpen do malikanun bate, malikanun ga da noxu su a wara diya. Biran be a ga ri du dundoraxu, a ga bara sujudini o hawa Adama ra. Ti ken biren ŋa, ti kanpe ke Alla xusa ga ra kanpe ke su joxu bakay. Alla xusa ga ra kanpe ke su joxu bakay, na xulugutun toxo, a ra nta kanpini ra kamune xari. Ken biren ŋa, ti sere be nu xa na ga wi du dundoraxu. Alla wo kun xatana baka i hinendi, xo na ga ra Iblisa xata baka arjana ri moxo be. Sere be nu go dundoraxun xo haloni ya. Ken biren Alla wo kun kamanun xatana baka i hinen ŋa, xo na ga ra Iblisa xata baka arjana ri moxo be. Ken biren o tini arno su ka humanten kisindi dundoraxun ŋa. Ken biren sere be nu go dundoraxunu, kun kamanu a ra kun ŋa ri jahannama ri, ke la hala yayi. A ra kun ŋa ri jahannama ri, ke la hala yayi. Ken ŋa hale, Alla haaren ti, ti ra yugo yugonu ŋari, a ro yaxaru yugonu, i ra kun ŋari jahannama ri. Yimbe i ɲante wona, yimbe mexenjelaxo, yimbe mexenjelaxo, mexenjelaxo i ɲante wona kello i duburindi. I ɲante wona mexenjelaxo loro i duburin banŋen ŋa, na la bugundi di raqen ŋa. I ɲante wona mexenjelaxo lo do duburin banŋen ŋa, na la bugundi do i raqen ŋa. Ken dangi halle, malikanu wo kamanu ɲankan xata. Mexenjelaxo ɲante wo na buguro, na loro i duburin ŋa, na la bugundi di raqen ŋa. Malikanu ɲante wo ni ɲankan xata. Alla haaren ti ti ke ra tirinde, i ti Jibrilu, kenu koni, mani sababu ni ke ga ru kita. Jibrilu ra Alla haaren jaabi, a ti kunu seru ayi, i wo seru maxan sehene, sere be nu gollen ŋa ni maxan sehene ŋa. Ti kulla halaɲa hake. Maxan sehene nonen su ka humante. An ga ɲini honono, digamu benu konnen ŋa ntali, an da, an jondi, wo kun ko nan pale, wo ti ken da maxan sehende. Ken dangi halle, an danginte, i wi yaxen komi komini, nan koy me. Walama, i wi kitindoromun koro koroni, nan koy me. Ke su ka humante ni maxan sehende. Ken bire Qur'an li ti ke, a ti, "Waylun likulli humazatin lumaza." A ti, yimmen gere wo, yaxa komanan sura, a ro kiti komana. Ken bire ŋa sere benu go sere maxan sehene, an palle, a ro himmenu go yaxen komi komini an danginte, a walma i kiten komi komini, kulla halaɲa hake. Ti mexenjelaxo ŋo nuro i duburin ŋa, na la bugundi do i raqen ŋa. Ken bire ŋa, arno su ka humanten kisindi maxan sehene ŋa, ya Rabbi, arno su ka humanten kisindi maxan sehene ŋa. Ken dangi halle, Alla haaren ti, ti ra yugo yugonu ŋari, jahannama ri hilla xari, a ro yaxaru yugonu. I wo kamana o gulla ti, i wo kamana o gulla, malikanu wo kamana o gulla ti yimben ŋa. Malikanu wo kamana o gulla ti yimben ŋa. Yimbi moɲonu, malikanu wo kamana ken ɲa o gulla. I wo kamana katu xari, ti mexenguman ŋa. Ken ma yimbi moɲonu ku, malikanu ga na seriya, a wo ri no o sampa o yaxa laxundi, a ro i raqu, a wo ra buguro i kohen ŋa. Yimbi moɲonu kunda o sampa o yaxa laxundi, a wo ra bugu do i kohen ŋa. Ken bire ŋa Jibrilu ti, Alla haaren ti ti ke ra Jibrilu tirindi. Ti yeli, mani sababu ni, ku a do malikanu wo kamana ke golle golli ya. I ra mani ya, malikanu wo kamana ke ɲu ya. Jibrilu ra Alla haaren jaabi. A ti Alla haaren da, ti kuni seru ayi. I xa hana yi seru, i ɲi garen ɲa saxa serun ŋa. Sere benu golla xen ŋa ni, i wo garen saxa serun ŋa. Amma mina, amma joxu, yoxu sa garen saxa ŋa. Ken bire ŋa, ti sere benu go garen saxa serun ŋa, ti kun ɲankan xate ɲa hake. Ke ta, malikanun xa hana wo kamana kun gulla ti yimben ŋa. Ken ma Qur'anan ti, "Wallazina yarmuna almuhsanati alghafilat." Ti sere benu go horo yaxaru. I go kun ŋaranen ti garen ŋa. Ken bire ŋa, yarmuna be ga koni, ken ni warane, xo mina garen kutu na saxu seren ŋa. Ken bire ŋa, i gu ɲankan xaten xa hana malikanu wo yimbe, yimbi moɲon serni o xa hana jahannama noxondi. Yimbi moɲo ke wo ri no sampa o yaxa laxen ŋa, a ri raqu, a wo ra bugudi kohen ŋa. Ken bire kun xa hana lahalani ke. O ti ya Rabbi, arno tanga, na garen kutu na saxu seren ŋa, arno tanga ken ŋa. Sere benu wo garen saxa sere xullun ŋa, o ma mini, o ma joxu, yoxu sa garen saxiya. Ken bire kun kamanu ɲankan xate lahala ɲa hake. Ken dangi halle, Alla haaren ti, neema do kisen ŋa kama. A ti i ra yaxaru wonu ŋari yimben di. U ɲante wona kun yaxaru jongi. U ɲante wona jongi zaqumi yitten ŋa. I ɲante wona yaxaru ku jongi zaqumi yitten ŋa. Ken bire zaqume, ken ni yite yi, a wo jahannama noxon di. Zaqume ni yite yi, a wo jahannama noxon di. I ɲa nto na yaxaru ku jongi zaqume yiten ŋa. Ku ɲaxaru, zaqume, Alla ti Qur'ana ri, a ti xa mo, a ti, "إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. طلعها كأنه رؤوس الشياطين." A ti zaqume, a ti ken ni yite yi, tawo baka yinbe, a ken funtinten ŋo yinbe yinme naxane yeri. Jahannama yinme naxane. Ken bire ŋa a kitten ŋo digana yinmin ka, yinmin geren su ka humanten di. A ti, "طلعها كأنه رؤوس الشياطين." Ti a renme, ta xo me seytaanu ɲunkula. A renme xo seytaanu ɲunkula. Zaqume ke, a wari yaxe, a wo seren kanundini. A wari yaxe ŋo seren kanundini. Ti ken bire a ti ku yaxaru, i ɲan, i jonginten ŋo, i yonkulayinten ŋa, ke yite. I jonginten ŋo ti yonkulayinten ŋa, ke yite. Ke ta, malikanu wo kamana jintaye, hamimu jintaye, wo kamana ken joxu i yonkulandi. Malikanu wo kamana jintayen joxu i yonkulandi. Alla haren ti, ti ga da Jibrilu tirindi, teli, ti ga mira ti ke yaxaru golla xene xanxay. Jibrilu Alla haren jaabi, neema do kisen ŋa kama. A ti kuni seru ya yi. A ti kuni seru ya, sere benu ga wo saharun ce ŋutunu. Sere benu ga wo saharun ce ŋutunu, ni noxon bonondi. Sere benu golla xenŋa ni, i ga na noxon ŋutu, wo saharun ce ŋutunu na noxo ke bonondi. Kun golla xenŋa ni ke. Et puis, nta noxo ke bonondi ho sawura. Ke sawura, i renme na maxa gabo, ti lemu ŋa na gabo, tiranta a dépasse ŋure. Ti lemu ŋa na gabo, lemu ku dépasse, turanta wure. Ken bire Jibrilu ti Alla haren da, teli o ku ma tuwa, nanti, i ku yinme benu hay kama saharun cuku wutu. Alla siginten ŋo. O marem. Jibrilu ti teli ku ma tuwa, nanti Alla be ga ru taga. Alla wo sigi ti i sarzin su ko mande ŋa, teli ku ma ken tuwa. Ken ya sababu ni sere benu golla xenŋa ni ke. Wo kun kamanu, wo kun ya jongini zaqumi yiten ŋa. Nan tilana yinbe, jintaye, hamimu jintaye, wo ken joxunu i yonkulan kama. A ti kuni sero ay, sere benu go saharun cu ŋutunu ni i noxon bonondi. Sere benu go saharun cu ŋutunu ni noxon bonondi. Ken bire ŋa kulla halanya hayke. Alla ti Qur'ana ri, a ti, "وما من دابة إلا على الله رزقها." A ti daba su nta ŋuyen xoten kama, taga ho su nta ŋuyen xoten kama, ma ga nta a warjaxe na Alla ya kama. A warjaxe ken na Alla kama, ken bire ŋa, ma na nta sere ni noxon bonondi nanti leme ga na sare i ra nta dépasse nda. Ken ma na nta. Ken bire ŋa sere benu golla xenŋa ni ke, Alla ra ko Qur'ana noxu tana. A ti, "وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت." Alqiyama kota Alla ga na butu. Ke ya ni buten, Alla butu nan ke degere woy. Lemu benu ga yi noxon bonondini. Ku lemu re. Alla wo tirnden jonko i ni kata ku lemu i may. A nta saranu ku tirndi. A wo lemu ku a tirndi. Teli a ra mani junubu hiɲa i ga ra kari. A ra mani junubu hiɲa i ga ra kari. Ke ya ni Alla butu. Ken bire, ken noxu, sere benu golle ŋa ni ke, o na raqe wara. Noxon sabati halle na saharun ce ŋutu na noxon bonondi. Alla haren ti i ra kuɲa wari yinben di. Malikanu ɲante wo no jongi i yonkula yinten ŋa zaqumi yiten ŋa. O ra ko i nanti ken ni yite yi, a wo jahannama naxane yari. Koy Qur'ana yinme ga ra ken sabatini moxo be. Malikanu ɲante wo na jintaye, hamimu jintaye, a tawe, a kiyenden ŋo degere. Hadamarenme ga na tindo ay doro a ɲonkulan ŋo xusa kuti na ɲerari, a taw mo buru maxa. Ken bire ŋa malikanu na ken ɲa wutunu na joxu i yonkulan ŋa. Sere benu i golla xenŋa ni, saharun cute ŋa ni noxon bonondi. Ken bire ŋa a no su ko manten kisini ken ŋa. Ken na ŋa ale. Alla haren ti. A ti i ra seru tanani wari, i ra yaxaru ɲugonu wari jahannama ri. Ku yaxaru ɲante wo na xaru liya, xaru. O ku sunu an xannen o ku tini kaɲamane xaru. Xa hono ti to xulmantanŋe. I ɲante wo na xulmantanŋe liya. Xulmantanŋe ni xanxay. Nan tanu nan kiten ka home, na ɲonkula lo, an kitun do me na, na a ra n tanu ka home ni yetu. Woti ken ra ti xulmantanŋe. Ken bire ɲante wo na xulmantanŋe lo ku yaxaru yi. Yinben di. Ku yaxaru ɲante wo na i raqe ŋuyi. Yinben di, ku laqe ŋuyinte ni, laqe yinme ra nta texe. Yinbe wo kamana n kumi i noxon di. I raqe ŋuyinte ɲa ni, laqe la nta texe, yinbe wo kamana n kumi i noxon di. Alla haren ti i ke ra tirinde ya. Ku yaxaru ni koni. Jibrilu ti, alayhi salam, Jibrilu ti, a ti kuni sugana yaxaru ɲe. Yaxaru benu golla xenŋa ni sugi saqe ŋa. Ti suganu kulla halanya hayke. Yaxaru benu i golli laxen ŋa ni sugi saxen ŋa. Ken biren ŋa ti ku lahala ɲa hay ke jahannama ri. I ga ri noxon paga sugen ŋa moxo be duna ri. Ken biren ŋa ti laxara kota, Alla xa na wi noxon paga yinben ŋa. Yinben ŋa n kamana n kumi noxon di. Xa Jibrilu ti ta sharti, sere benu ga fati, na yi u ma tuubi baka sugi saxen di. Sere benu ga fati, na yi u ma tuubi baka sugi saxen di. Ja ken ŋa koyini nanti sere be ga na tuubi baka sugi saxen di, ken biren ŋa an ke nta kapa kuyi. A kona nanti sere benu ga fati, na yi u ma tuubi baka sugi saxen di, gollaxen ni sugi saxen. Ken biren ŋa ti ku lahala ɲa hay ke yinben di. I ku ŋa yinben di, i yetunten ŋo, mexen jalaxo ŋa na xulmantanŋe liya. Ken biren ŋa i raxen ŋuyinten ni, yinbe wo kamana n kumi noxon di, laxe ke waranta texe. I noxon ka yinbe wo kamana n kumi a ri. Ken biren ŋa ti ku ni sugana yaxaru. Yaxaru benu gollaxen ŋa ni sugi saxen ŋa. Ken biren ŋa ti ku lahala ɲa hay ke yinben di. Ken biren ŋa no su ka humanten kisindi sugi saxen ŋa. Ken dangi halle. Alla haren ti tira yaxaru tana wari jahannama noxon di. A ti ku yaxaru. I ɲante wona gitoroji, gitorojin kasike. I ɲante wona ken ɲa ro i yonkulan ŋa. Gitoroji, a kasike ma, i ɲante wona ken lo i yonkulan ŋa. Samaxu ɲante wono xiɲi, lahalan su ka humanten. Alla haren ti, ti kira tirne ya, ti ken biren ŋa i ti ku yaxaru xa, ku lahala ni xanxay. Jibrilu ti Alla haren da, neema do kisen ŋa kama. A ti ku hay sonxana yaxaru ɲe. Sere ga na fati yaxaru benu go sonxono muso ŋa. An ga ɲi sere ga na fati, i wo digana ku yaxaru wutu muso ŋa, i wo ri luye, i wo ni sonxo. Komi ken to ku maxa ke waxati xa, ke be ga ni busmanu jamaanu ŋa, xoy korvarnu, a tuyinte ni kun banŋuyi. An ga ɲi kun gollaxe ni, sere ga na fati, an ŋa ri tuga, i wo ni xaru, i wo ni sonxo. Ti ken biren ŋa, sere benu go sonxono muso ŋa. Ti ku lahala ɲa hay ke yinben di. Ke ya sabu ni, Alla hare neema do kisen ŋa kama. A ra mumina yaxaru, a ra kun kaba baka sonxen ŋa. Sere ga na fati, an sere ga na fati, yaxa ɲi nan bugu, ken piti basiya. Xa an ga na kata sabarini, ken ya sirene, xa yaxa ɲi nan bugu, ken piti basi. Xa maxa sonxo. Sonxe ni xanxay, ken ni xaru xanne be manxaye ŋa woray. Ken ni sonxe ŋa. Ken biren ŋa, a ti sonxana yaxaru. Ku lahala ɲa hay ke yinben di. I ɲante wona gitoroji, a kasike ma lo i yonkulan ŋa. Ken biren ŋa samaxun xa hano kamanu xiɲi, lahalan su ka humanten. Ken biren ŋa ti sere benu go sonxono muso ŋa. Sere ga na fati wo sonxono muso ŋa, ti ku lahala ɲa hay ke yinben di. O maremu. Alla haren ga ra yaxaru benu wari yinben di, a ra ga ra yugu benu wari. A koni yinben ni xanxay. Sere benu a ga na yi an ŋo juku yugo, a ga na yi sere be wo juku yugo gollini gilli kuri. Ken biren ŋa an nan du xoto an na ra xawara. A ga na yi ku juku yugonu go sere be ri, an nan du xoto an na ra xawara nan same kallen kane. A konen na hani ken ɲa, a tiringanen xa na hani ken ɲa. Ken biren ŋa an no su ka humanten kisini ku jukuni. An no su ka humanten latondi baka ku jukuni. Ken dangi halle harsa, Alla haren ga ra yaxarun ŋa ri lahala ri moxo be, a kuten ŋa harsa. Xa misasin gabo, o lenki xalle ke sigini yere. Alla ga na duŋe te kota tana, o dangini ta kuten ŋa, o duwa on xarana. O tini, اللهم يا فارج الهم، ويا كاشف الغم، ويا مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. يا ربي، أمرتنا بالدعاء ووعدتنا الإجابة. وارزقنا قبل الموت التوبة، وعند الموت الشهادة، وبعد الموت جنة ونعيما، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء السعيدة.